Ajoyib to'y sovg'alari bor ekan. To'xta momomiz, keling, marhamat. Ustozimiz Ulbosin momomizning tayyorlagan ajoyib to'y sovg'alari To'xta momomizga. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli toyǵa jıynalǵan jámáát. Mine, búgin qızımızdıń uzatıw toyı eken. Qudayım, sol qızımız barǵan jerde baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın. Kúyew bala, qızımız sizge amanat, usı qızdı baxıtlı etkeyseń, Qudayım, úbirli-shúbirli bolǵaysız, ónip óskeysiz, jaqsılardıń jolın bergey, jas úlkenlerdiń jasların bersin. Mine, Toqta apa, siziń shańaraǵıńızǵa bıyıl ekinshi mártebe xızmet etiwge kelip atqan ekenmen. Qudayım, sol men uzatqan qızlarıńız baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay, Qudayım, jolların bergey. Bizlerdiń biyik shańaraq degen, minekey, úlken ataqlar ala bergey, Qudayım. Ózimniń basqarıp atırǵan Xojeli rayonındaǵı Húrliman milliy kiyimler tigiw cexınan sizge sawǵat keldim. Álbette, siziń pátiyalarıńızdıń, duwalarıńızdıń arqasında, jas úlkenlerdiń pátiyalarınıń alǵanınıń arqasında men usınday dárejege jetip atırman. Qudayım, sizlerdiń pátiyalarıńız maǵan Alla taala dárgayında qabıl bolǵay. Toylarǵa kiy, apajan, oynap, kúlip, jaynap-jasnap, ul-qızdıń dáwirinde kúlip oynap júre beriń.